Pemirsa, peristiwa hujan deras disertai angin kencang melanda wilayah Kecamatan Nogosari, Boyolali pada Jumat lalu, mengakibatkan beberapa pohon tumbang dan menimpa atap rumah warga. Masyarakat bersama SAR dan Satgas MTA bergotong royong membersihkan sisa-sisa kerusakan akibat hujan deras dan terjangan angin kencang di wilayah Dusun Ringin Pitu, Desa Ketitang, Kecamatan Nogosari, Boyolali. Di tempat ini sebuah pohon berdiameter 60 cm tumbang dan menimpa atap rumah warga. Beruntung, peristiwa ini tidak menimbulkan korban luka maupun korban jiwa. Angin kali hujan deras, niku enten pohon sekitar rumah nimpai rumah kula. Dan niki kula kalih tim SAR niki ngondisike kalih nebangi pohon. Meski pohon yang ambruk sudah dibersihkan, kekhawatiran masih dirasakan sejumlah warga yang rumahnya berada di bawah pohon-pohon besar. Warga khawatir pohon yang tinggi akan ambruk menimpa rumah jika angin kencang kembali datang, sehingga pohon-pohon tersebut kemudian ditebang. Kami mengadakan penebangan pohon yang dilakukan di Desa Ringin Pitu karena kemarin malam terjadi angin yang agak kencang sehingga ada pohon atau ada beberapa pohon yang merubuhi sebuah rumah di daerah sini. Kontributor Boyolali, Jawa Tengah, Triwidodo melaporkan.